Diyos maray na aga mga tugang maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin autob, an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mana momotan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode, an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit din cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan po ang ikawalong aldaw kan sa tuyang Misa Aguinaldo. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mass intentions. Mga pasasalamat for birthday dulot ni Maria Annie Rose O. Magay, ni Mr. and Mrs. Marlon Giobis and family, Maria Isabel Molo, Salon Fedelino, Talagsit Vegas family, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family. Pasasalamat man dulot ni Rosemary Asiado and family. Pasasalamat kan Abions family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Dulot man kan sarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para sa kalag ni Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Emerson Dulot Kantang family. Sa kalag ni Justin Raymond Cansanyosa family, ni Milagros Isidoro kan Fedelino family. Para sa kalag ni Jose dulot ni Nilfali and family, Demetria dulot ni Alex and Bem Nocido. Para sa kalag ni Melissa dulot kang Campusano family, Pedro Apolinaria dulot kan Briones family. Para sa kalag ni Virginia dulot ni Attorney Romina Villamor and family. Para sa kalag ni Jude dulot kan Balantes family.
Apan sa tuyang tema sa ngunya na aldaw, iyo po ang paggiya asin pakisumaro sa Jóvenes. Magtataong paglaom sa simbahan asin banwaan.
Sa liwat ngunyan po an ikawalong aldaw kan sa tuyang misa aginaldo. Asin an sa tuyang tema iyo an paggiya asin pakisumaro sa Jovenes. Magtataong paglaom sa simbahan asin banwaan. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan selebrasyon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Nasabit sa pagpuon, nasa ikawalong aldaw na po kita kan sa tuyang misa di Aguinaldo. Ang tema para sa aldaw na ini, ang pagiya, asin pakisumaro sa Jovenes, magtataong paglaom sa simbahan, asin sa satuyang banwaan. Kaya inaabibar kita kan temang ini, lalong-lalo na sa taon kan partisipasyon na tawan din special na atensyon ang sa tuyang mga Jovenes giyahan sinda, lalong-lalo na sa saindang pagkabuhay. Itama kung ano ang sala sa sainda, tanganing sinda, totoo mananggad, maging paglaom para sa satuyang simbahan, asin komunidad. Siringman espesyal tang idulot inig sa tuyang Santa Misa para po sa satuyang mga kamauotan, personal, komunal o sa satuyang familia. Paghaga din maray na salud para sa lambang saro, tanganing makapag-ako kita sa satuyang kagurangnan nin maninigo ngunyan na Pasko. Satuya na pong midbidon, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita, O Diyos na makakamahan sa paman, kaming nakakahiling kan nagdadangadang na pagkamundag kan sa imong aki, sosog sa laman, namimibi, na ang tataramon magtaong pagkaherak sa mo, na mga alang-alang mong surugoon, tabinuot niyang maging laman, ti Virgen Maria, asin mag-erok sa mo, si Jesu Kristo, sa mong kagurangnan siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahali, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Bago dumatong an aldaw nin kagurangnan, isusubol bilang pangenot si Propeta Elias. Siya ang maandam kandalan nin kagurangnan. Ininahaman kan si Juan Bautista uminabot sa buhay. Bako sa nani Zacarias asin Isabel, kundi man kan banwaan na Israel. Himateon an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, isusubol ko ang sakuyang surugoon. Aandamon niya ang dalan sa inutan ko. Asinan kagurangnan na sa indong hinahanap, padaling malaog sa iyang templo. Asinan anghel kantipa na sa indong minamaot, nagdadangadang na, olay nin kagurangnan. Si Isay an makakatagal sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Si Isay an makakatindog kung siya magpahiling. Hulita siya siring sa kalayo na nagpapakarhay asin naglilinig. Papakarhayon niya ang mga aki ni Libay asin lilinigon arog sa bulawan asin plata. Tanganing makapagdulot ng atang sa kagurangnan siring sa maninigo. Ang dulot kan Huda asin kan Jerusalem, ikakaugmanin kagurangnan, siring kan mga nakaaging aldaw, siring kasoanoy na panahon.
Uya, isusubol ko sa indo si Elias, na propeta, bago dumatong an aldaw nin kagurangnan. Aldaw na dakula asin mangirhat. An puso nin mga magurang, bibirikon niya sa mga aki. Asin an puso kan mga aki, bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing day ako madigdi sa pagdara nin kasakitan sa daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaasan an sa indong payo, asin hilnga tan sa indong kaligtasan haranina. Itaasan ang sa indong payo, asin hilingataan sa indong kaligtasan haranina. Ipahiling mo sa ko an sa imong mga dalan kagurangnan. Itukdo mo sa ko an sa imong mga aagihan. Pasunod ako sa imong katotoohan, hulitay ka ang Diyos na sakuyang para tubos. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Marhay asin matanos an kagurangnan sa mga parakasala, itinutukdo niya ang dalan. An mapakumbaba, dinadara niya sa katanosan. Sa dukha, itinutukdo niya ang sa iyang dalan. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Ang gabos na dalan nin kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan, asin kabutan. Mga katuod din kagurangnan, ang mga natatakot sa iya, sa sainda ipinapahayag niyaan sa iyang tipan. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Ipagrukyaw niya to ang santo ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot kay Isabel an panahon asin lalaki an sa iyang inaki naisihan kan sa iyang mga kanata asin kadugo an dakulang balaog na itinaw sa iyaning kagurangnan asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw pinagsirkonsidar an aki asin buot nindang aranan na Zacarias arog kanama. Alaga na nila nagsabi, bakong Zacarias kundi Juan an ingaran sa iya. Sinabihan siya ninda mayo sa imong mga kadugo na inaapod sa ngaran na iyan. Dangan sa paaginin mga pasabot, hinapotan nama kung ano ang buot niyang ingaran. Naghagad siya nin masusuratan asin nagsurat Juan an sa iyang ngaran. Gabos naggaralas, asin tulos man sana si Zacarias nakataram sa kanag-umaw sa Diyos. Ang gabos nakanatad inabtanin pagkatakot, ang bareta nakabalangibog sa bilog nakabuludan nin Hudiya. Ang gabos na nakadangog, rinimpos ang mga bagay na ini sa saindang puso. Ulay ninda, ano daw ang maabtan kan aking ini, bako daw na ang kamot nin kagurangnan, yaon sa iya. Makatugangan marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning! Permi ko pong tigahapot. Kada aldaw sa pagpuon kan sa kuyang humiliya, tigahapot ko po ang mga nagsisimba kung sisay na nakakumpleto ka. Ngunyan ikawalong aldaw, itaasan kamot. Wow! Kadaklan, nakakumpleto na. I-congratulate mo daw ang sa imong kataid, itap mo ang sa iyang shoulder, sabihon mo, congratulations! Your presence today is the best gift that you can offer our Savior. And of course, His presence, ang presensya kan Diyos,
is the best gift that you can receive this Christmas. Labi pa sa mga, igulit-ulit ko ini, labi pa sa mga regalo na sa tuya po nga akuon. Ang pinaka-importanting regalo na pwede tang akuon ngunyan, iyo ang presensya kan mahal na Diyos. Amen? O, parakpakan niya to ang sa tuyang kagurangan. Kasud ba sa mga parasimpatig hapot ko kung sisay sa indaan, mga proud titos and titas kan sa indang mga pamangkin. O, sisay digdi sa indo ang proud titos and titas. Wow, dakol so iba, arog sa nakainit baka ngaya. Matandaan ako. Mataw ako kay ngayang regalo. How about itong mga proud lolos and lolas kan sa indang mga apo? Yan, itaasan kamot. Wow. O, dakulan ng mga proud lolos and lolas. Parakpakan daw niya to ang mga proud lolos and lolas. Tigapot ko po kamo kay yan ta. Ang istorya ngo niyan kan sa tiyang ebanghelyo is about Tito Zacarias asin Tita Isabel. Tito asin tita ni Kristo. Ta si Maria asin si Isabel, first cousins. They are cousins. And so, si Isabel asin Zacarias, mga tito asin tita kan sa tuyang kagurangan. Kita mga lolo and lola tana si Zacarias asin Isabel. I-share ko man kasudma na ako po, I grew up with my grandparents. Nagdakula po ako sa sakuyang lolo asin lola. Asin habang nagdadakula ako, sabi ko, paulit-ulit kong nadadangog enot sa lolo ko itong mga tataramo na pag maistorya siya, manungod sa panahon kan hapon. Kan panahon ngayon kang hapon. Permi yan. Every day na nagkakaraon, maistorya sa lolo ko, ay kan panahon kan hapon, siring kayo niyang nangyari. So lola ko man, perming ang sa iyang dialogue, ay ang panahon ngunyan, iba kan panahon mi ka ito. Pakong iyo mga lolo asin lola, iba ho na ngunyan ano, maski kayo ito sabi kang lola ko, pag nagsisirimba, may kulbong pa, makomunyon, kay ito talagang disente ang nagsisirimba ta. Uso pa po kay ito so tigapod na tapis. Nakahiling na kamong tapis. Kay ito ang mga gurang nakatapis tapos ano kapod kay ito kimono. Nagsisirimba din may kulbong pa. Minsan nakakahiling pa kung araw kay ito digdig nagsisimba. Pero mas dantangon yan ang mga parasimba. Maski nasa usong-uso na itong tigapod na spaghetting pababa, spaghetting pataas. Ang mga paldangon yan, kung kaito below the knee, uminabot so time na on the knee, then haliputo na, above the knee, hanggang iyo na ini. Ibang-iba na po ano, iba na ang panahon ngunyan. Kaya favorite na joke ko kay ito sa lola ko pag nadadangog ko na sila nagpuon kan panahon ni napon an panahon ngunyan iba na kan panahon mi kay ito tigjo-joke ko man kay ito sa lola ko pero yako lola kan panahon nindo day pauso po so underwear may mga nahihiling ako kay itong gurang nakatapis pag maihi iarog sa nakaya at simbag kay ito sa kuya kang lola ko totoo nga yan. Pwedeng day pauso kay ito ang siring kaya. Pero ara mo ngaya, day kay itong nagbabados, na day sa oras, asin day kasal. Diba? Okay, ang moral lesson. Halion giraray. Ang importante, sigurong manodan ta. Unyan sa aldaw na ini, nayaon na kita sa ikawalong aldaw, namumutan kong mga tugang. Lalong-lalo na base sa satuyang tema na kita dahil kay ning pagbabago kan panahon, padagos kitang magsirbi bilang giya, magkisumaro sa mga jóvenes. Taan siring na disposisyon sa panahon na ini kan o taon kan partisipasyon, magtatao daang dakulang paglaom sa satuyang komunidad, asin sa satuyang simbahan. Now, ano ang pwede tang manodan po, Isabel, asin Zacarias?
lalong-lalo na sa saindang naging disposisyon. Ang enot po kaya, itong saindang obedience and submission to the will and plan of God. Parehas na po sinda gurang of advanced age. Si Isabel, lalong-lalo na baog, bawas. Kaya nga ni si Zacarias sa parte niya ka nagbareta sa iya so nga ngel na ang sa imong agom na si Isabel mga ngaki asin nga ngaranan na Juan. Hindi ba katulos nagtubod si Zacarias? Kaya nga ni po siya napula hanggang mautog itong sinabi sa inda kan anghel. That's why today kang hinapot siya kan pangaran, day pa siya nakakataram. Anong ingangaran ligdi sa aki? Nagagad siya nin suratan. Dahil ta siya naging pula, dahil nagduda. Nagduda siya sa ibinareta sa iya kan anghel. Totoo. But despite that, kang huminali na so anghel, luway-luway, na ako kaining duwa. So kabutanin mahal na Diyos. They learn to transform that bad news about their situation, asin nagurang na, asin baog pa, into a good news. That's why namundag sa sainda si Juan Bautista, ang tagapag-andam, kandalan kan sa tuyang Mesiyas, tagapagpamidbid ni Kristo sa kinaban. Sa buhay baga po, kung ihilingon ta, ang gabos na bagay nangyayari na may katuyuhan. Everything happens for a purpose. And nangyayari ini susog sa plano ni mahal na Diyos. Ang pagturog mo ngunyan sa misa, baka plano iyan kan Diyos. Everything happens for a purpose. And everything happens according to God's plan. Mind you, kadakol ng mga tao na, halimbawa, nabasa ko lang po ini. Si Claro M. Recto, when he took the bar the first time, he did not make it. But the second time, he took the bar, he topped the bar. Midbidon ta si Pao Chief Persida Almeda. Almeda. Artista ito. Acosta. Diba? Sikaton siya ngunyan. Siya ang Pao Chief, Public Attorney's Office Chief. Dayman sa raruan nakapasar si Persida Almeda. Persida Acosta. Naramduman ko may tig-interview kay itong kasalon. I was asking them to share with me kung ano sa indang naging love story. Naugmahon akong madangog na ara mo ngaya padre ang pinunan kan sa muyang love story. One time ngaya, subabay ang nagkikwento. Kan pauli ngaya ako, nagdadrive ako kang kotse ko hali sa opisina. Naflatan ngaya ako kang kotse ko. Di po ngaya ako tatao mag-change tire. Kaya I took chances na sa mga maagi, igwaman lamang na tumabang sa kuya. Nagdidiklom na ngaya, mauran pati. Dahil ni sarong nagpundo tanganing mag-assist sa kuya. Igwa ngaya po, Father, na sarong lalaki na nagpundo, asin tinabangan akong mag-change tire. Asin ito ngaya, Father, na lalaking ito, yun na ngaya ining papakasalan ko. Wow. Sabi ko, sometimes God would make use of flat tires, of trials sa buhay ta. Tanganing darahon kita sa iyang kabutan. Totoo, God's ways is very much different from man's ways. Most of the time, data po naintindihan, ibisilon sa buton, ang plano kan mahal na Diyos. Pero siring ki Isabel, asin ki Zacarias, digdi sa satuyang ebanghelyo, sana, makanood man kitang magsumiti, makanood man kitang magsunod sa kabutan ni mahal na Diyos sa satuyang buhay. Papangyarihon ta ang sa iyang kabutan sa paagikan sa tuyang man na pagsunod sa plano ni mahal na Diyos, bakong gayo sa satuyang plano. Second point is about patience. Naging mapasensya sinda. Naghintay, nagtiyaga, umasa. Ngunyan, si Isabel asin si Zacarias, sabi din sa Ebanghelyo, uminabot na ang panahon para sa inda. Tinawan sinda nin regalo. Ngayon sa indang aki na si Juan Bautista.
Bakong arog kan iba sa tuya. Nagmahal, nasaktan, iniwan, nawa ranin paglaom sa buhay. Iyan ang kaipuhan tang marayngon yan, ining bertud, nin pasensya. Lalong-lalo na siguro sa satuyang tema, ang tigtatawan digninindoon, ang satuyang mga hoviness. Sorry ha, kamo ang topic ngon yan, mga kahovinessan. Kaipuhan tanin dakol na pasensya sa inda. Totoo man ang ganso sabi kang lola ko, ang panahon ngon yan, ibang-iba na. Lalong-lalo na ang tentasyon sa parte kan sa tuyang mga hoviness to feel that they are self-sufficient. Day ka sa kuya mama, papa makiaram. Day ka lola sa kuya makiaram. Buhay ko ini, self-sufficient. I don't need people in my life. This is my life. Day ka mo makiaram digdi. Ang mas matindi pang siguro kaipuhan niya itong giyahan sa tuyang mga hoviness, itong inaabot na self-entitlement. Aside from being self-sufficient, yan, kadaklan kan sa tuyang mga hoviness nunyan, feeling ninda entitled sinda to everything. Yan. If they do something, they should receive something. If they do something, they should be compensated. Yan. Self-entitlement. I-joke lang, ininahiling ko lang po ini sa mga reels. Let me share this with you. Ito bagang sarong estudyante, tigapot kan maestra, just to facilitate their learning sa math. Sabi kan maestra, sa una kong asawa, meron akong 7 naging anak. Sa pangalawa, may 2. Sa pangatlo, may 3. So ano ang meron ako? The teacher was asking kung pera ng aki gabos igwa siya. Aram nito susimbag kan estudyante, anong meron ka madam? Kalandian. See, those are examples. Remember the story about Juan? Natigapot kan maestra, tanganing maging pasil so sa iyang pag-adal kang mat. Tigapot kang maestra, Juan, may 5 ibon. Binaril ko yung isa, ilan ang matitira? Para 5 minus 1. Aram nito susimbag ni Juan sa iyang maestra? Wala na madam. Wala nang matitira. Bakit naman Juan? 5 minus 1 lang naman, 5 ibon, binaril ko yung isa, ilan matitira? 4 sana, sabi ni Juan, wala na po madam. Ikaw ba naman, barilin katabi mo? Steady ka lang dyan. Ayan. Aram nakakangon yan sa tuyang mga aki. Kaya ito dahil ka pwede magsurusipag kiarog kayan sa imong magurang. Kaya ito nga ni, pag naghururo ng magurang, dahil ka pwede po maghampang. Ungon yan, nainot pa suaki. Kaya ito, pag hiniling ka kang lolo mo, mama mo, inarugan ka kaya, ay magpormal ka na. Sigurado, matutumagigti ka. O ngon yan, pag hiniling mo ang mga kaakian ngon yan, hiniling mo ta, masamukon, ang luwas, see, these are really things that we should be patient about. Kaya yung nga ang imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan, sa tuya pong ibang. Hindi kita magkulang, hindi kita magsuko sa pagiya sa inda. We may appear to be kontrabida to them, but later on, they will realize na tigigibo mo lang iyan gabos dahil kan sa imong pagkamot sa inda. Actually, kung tigi-spoil mo ang aki mo, tiguurihan mo sinda. Kamong mga magurang kan na test to that. Day mo pigpapahugas, day mo tigsusugo, pag-aragong kayan. Ma-realize ninda, ay, si mama, inurihan pala nako. Di ako tinukdoan kan mga gipo sa haro. If you do some guidance, if you try to journey with them, be patient with them. Na para sa inda yan, asin pagkamot mo sa inda. Minsan ang padi, nagiging kontrabida sa inda. Because, syempre, obligasyon ko ini, trabaho ko po ini. To check, to guide. Takong minsan, nakakasurubra. Kaya man akong aki, kaya pasensya na kamo, kaya so mga hobenan sa kuyang mga aki. But we are doing it dahil tigihiling ta na sindaan, magiging ang next generation, future generation, masaralida sa sato. So kaya, iyan ang hagadon niya itong grasya sa satuyang kagurangan. Just like
Elizabeth at Zacharias, first, we learn to submit to the plan and will of God sa satuyang buhay. Second, na kita makanood man na maging mapasensya arog sa sainda. Takaning magkanigo kita kan presensya kan satuyang paratubos ko niya na Pasko. As inining Pasko, maging tunay na eksperyensya kan Christmas as in presensya ng Diyos sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka nama, aki, as in Espiritu Santo. Amen. Matindog kita kabos para sa pamibi nin banwaan. Sa iyang pagkamuot, pinadara ka nama sa langit an sa iyang aki sa kinaban, tanganing mautob ang mga paglaom nin katabuhan para sa kaligtasan, asin makamtanan buhay na dahin kasagkoran. Magdulot kita nin mga pamibi, asinan sa tong simbag, kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, tanganing maibalangibog ang banal na ebanghelyo sa gabos na katabuhan, bilang pag-andam sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayaw ning banwaan, tanganing sindalugod maging instrumento nin katuninongan, asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, daing hanap buhay, asin naghehelang, tanganing an sa indang paglaom sa madatong na paratubos, makapakusog kan sa indang pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya digdi, na naghahalat sa satuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan niya mong Diyos, ikanamuot asin nagahalat sa mo na magibunin karahayan asin katanosan sa samuyang kapwa, itugot mo an sa imong akin na mag-erok sa mo ngunyan, asin sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Santa asilinigan, pusong may kakundian, tamaabot na si Kristo sa tuyang kakurangan. Matulot kita sa iya, kainin banal na anak, kapos magukyaw, kapos mababa, sa Diyos na makakaman. Naoog maan banwaan, tauyan na siya ngunyan. Ang haliling karahayan, sa bilog na kinaban. Urabot siya ni biyaya, asin kaginawan. Kaya ang kapos magsaring sa Diyos na makakaman. Kaya ang kapos magsaring sa Diyos na makakaman. Magpamibi ka mo mga dugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akon malugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabag niyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, ining dulot na para sa mo, tinawanin kapanoan, kan Diyos noon, na pagsamba. Maginurog na maninigaw para sa imo, tanganing malinigan isip, magselebrar kami kan pagkamundag kan sa mong paratubos. Uliman sa nakikristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanas sa sinakakaligtas, nilalay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan.
Banal na Ama, Diyos na makakamhan, nalaing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula, kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupukas sa pamipi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya, kay ba, kan gabos na santos sa Angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurang na ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pamanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, laydo dorat para sa indo. Siringman pakapamanggi sa pagkuanyaman kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inihan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolad sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat. Ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siringman. Girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig kung magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magawa kami Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging ganay natalingka sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kaburisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Ari pagilinga, ang sa mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iras po niya to sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you.
kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang na bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan langit no na atang kay raking warasan kan sa imong katuninongan tanganing mag-andam kaming magsabat sa pinakaurog mong namumuta na aki na madatong daraan nagliliwanag na ilawan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Saint Lucabos na nagatindir kayo ng misa. Sa aga, iyo na ang ultimong aldaw kan sa tuyang misa de Aguinaldo. Mamimiss ko kamo. Sana kada aldaw na misa, arog kita kayo ni kadakol. So, sana perming Aguinaldo, as in perming Christmas. So, I hope ma-sustain ta po ining sa tuyang attendance sa oral daw na sa tuyang misa. Salamat sa mga naglingkod sa altar, sa choir, sa tuyang mga lector, lay ministers, commentator, asin sa tuyang mga mass collectors, asin siyempre sa tuyang mga sakristan. So, parakpakan niya to asinta. Siringman ang mga sponsor sa oral daw niya tong misa, lalong-lalo na ang mga miyembros ka DSJ. Thank you very much po sa inyo. Ang kagurangnan, mapa sa inyo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin bayaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good morning.